Բարի լոյս ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր 2025 թուականի սեպտեմբերի 26-ն է։ 5 տարի առաջ այսօրը ադրբեջանա-թուրքական հեղափոխությունից հետո Հայաստանի միակ խաղաղ օրը, որից հետո սկսվեց պատերազմը եւ որին հաջորդեցին այն հսկայական կորուստները մարդկային, տարածքային, բարոյական, հոգեբանական, քաղաքական, որոնք հետեւանք դարձան այդ պատերազմի։ Այսօր ժամը 12-ից Ազգային ժողովի «Պատիվ ունեմ» խմբակցությունը, որը նախաձեռնել է նաեւ վարչապետին անվստահություն հայտնելու պաշտօնական գործընթաց, այդ թեմայով Ազգային ժողովի նիստերի դահլիճում հրաւիրել է խորհրդարանական լսումներ։ Խորհրդարանական լսումներին հրաւիրուած են ոչ միայն Ազգային ժողովի պատգամաւորներ, այլեւ հասարակության տարբեր շերտերի ներկայացուցիչներ, տարբեր քաղաքական ուժեր եւ գործիչներ, որոնք ամենայն հավանականությամբ այսօր կմասնակցեն այս լսումներին եւ հանդես կգան ելույթներով, կարտահայտեն իրենց դիրքորոշումը վարչապետին անվստահություն հայտնելու գործընթացի, այն է Նիկոլ Փաշինյանին իշխանությունից հեռացնելու միակ հնարաւոր եւ նաեւ սահմանադրական, օրինական մեխանիզմի վերաբերեալ։ Ճիշտ այդ պահին, այսինքն այսօր ժամը 12:00-ից Ազգային ժողովի բակում, որտեղ որ ես հիմա գտնվում եմ, դա Բաղրամյան պողոտան է, Ազգային ժողովի դարպասների մօտ հրաւիրուած է հանրահաւաք։ Հանրահաւաքի ծանուցումը տրուած է իմ կողմից, որպէս քաղաքացի, այն արտօնուած է Երեւանի քաղաքապետարանի կողմից։ Հանրահաւաքում ելոյթներ առանձնապէս չեն հնչելու, դրա փոխարէն մեր գործընկերների եւ աջակիցների շնորհիվ հիմա այս հատուածում հաւաքվում է, ինչպես տեսնում էք, LED էկրան, ապահովի նաեւ բարձր ձայնային համակարգ, ինչը հնարաւորություն կտայ Ազգային ժողովի բակում հաւաքուած քաղաքացիներին ուղիղ եթերով հետեւել խորհրդարանական լսումների աշխատանքներին։ Այսինքն այն ելոյթները, որոնք ըստ էության պէտք է հնչեին հանրահաւաքում, նրանք կհնչեն Ազգային ժողովի նիստերի դահլիճում, իսկ մարդիկ կհաւաքուեն եւ կլսեն այստեղ, այդ հնարաւորությունը տեխնիկապես լուծուած է։ Ես նոյնպես հրաւիրուած եմ խորհրդարանական լսումներին եւ ժամը 12-ին կլինեմ արդեն Ազգային ժողովի նիստերի դահլիճում, իսկ այն պահին, երբ որ ինձ հնարաւորություն կընձեռուի ելոյթ ունենալ, ելոյթի ավարտից հետո ես կմիանամ այստեղ հաւաքուող մարդկանց։ Կոչ եմ անում բոլորին, Հայաստանի բոլոր քաղաքացիներին, բոլոր նրանք, ովքեր ուզում են իշխանությունից հեռացնել Նիկոլ Փաշինյանին, պէտք է իմանան, որ դրա ընդամենը մեկ ձեւ գոյություն ունի։ Դա վարչապետին անվստահություն հայտնելն է, դա պատգամաւորների պատասխանատվության եւ պարտավորության հարցն է։ Մեր խնդիրը որպես քաղաքացիների նրանց աջակցություն ցուցաբերելն է։ Աջակցությունը կարող է դրսեւորվել միայն այստեղ հաւաքվելու միջոցով։ Հաւաքը կրելու է բացառապես խաղաղ բնույթ, մենք որեւէ այլ հատուկ գործողություն, որեւէ ապօրինություն չենք նախատեսում, չենք խրախուսում, անգամ արգելում ենք որպես կազմակերպիչներ։ Մեզ պէտք է միայն մեկ բան՝ մարդկանց ֆիզիկական ներկայություն, որը տեսանելի կլինի բոլորի համար, այդ թվում փոքրիկ հանցախմբի, այդ թվում ադրբեջանա-թուրքական ողջ համակարգի եւ ռեժիմի համար, որ հայ ժողովուրդը դէմ է իր պետության կործանմանը, հայ ժողովուրդը կողմ է իր իրաւունքների պաշտպանությանը։ Կոչ եմ անում բոլորիդ ժամը 12:00-ից սկսած հաւաքվել Ազգային ժողովի մուտքի մօտ Բաղրամյան պողոտայում արտոնուած հաւաքին մասնակցելու եւ այստեղից այս LED էկրանի միջոցով խորհրդարանական լսումների աշխատանքին հետեւելու համար։ Շնորհակալություն, մինչ հանդիպում, սպասում եմ բոլորիդ Բաղրամյան 19 հասցեում, Երեւան քաղաքի կենտրոն, Ազգային ժողովի մուտքի մօտ։ Ցտեսություն ձեզ։